Bienvenue. Trois profondes inspires, trois profondes expires. Puis je vous invite, si ça n'est pas déjà fait, à fermer les yeux. Observez où se trouvent vos tensions, qu'elles soient physiques ou morales. Puis prenez une profonde inspire, une profonde expire pour ralentir votre rythme. Inspirez profondément et à l'expiration, relâchez toutes les tensions. Observez le son de votre respiration, les sons autour de vous. Puis préparez-vous à accueillir ces vibrations et les sons des bols tibétains.
Merci.